Selamat pagi semua, selamat datai ngagai Christ Baptist Church. Ba ditu kitai deka nyembah Tuhan lalu ngelala Tuhan enggau dalam agi ba tempat ti beresi sereta tempat ti selamat endur kitai muji Tuhan. Pagi tu sebedau kitai datai ngagai gerija kami minta kita pre-register dulu ngagai ketuai House Group pia mega kita ulih register nengah website tu. Ok, sebedau datai ngagai gerija mesti ngena mask tauka penutup idung enggau mulut. Udah nya ngagai siti lalu nuchi jari. Ambi suhu badan ba kaunter penama lalu enti suhu badan nuan 37.5 nuan enda diasuh tama. Maya tama ngagai gerija, kitai nitihka arrow ti udah diletak ba lantai. Ngagai bala ti dulu datai, kitai ngemenuhka tempat duduk ba depan dulu, lalu ngambi tempat duduk ti paling ujung sekali, sisi sekali, taja baka ba tempat bubui din. Pia mega ngagai bala ti dudi datai, kitai uhh ngengkahka tempat duduk, standby tempat duduk ti ba belakang ngagai sida iya. Halo boy, selamat pagi. Duduk tabi tu au. Sekejap jap. Akai, ti perut tu. Okey, maya sebis ngagai kitai enti ka ga jamban. Keluar nengah tanda arrow ti udah disedia tu pia mega meda ba tanda ba tisi nyin tanda keluar. Ngagai bala ti duduk ari sepiak kiba, ok enti kita ka ngagai jamban kita ulih nengah pintu kecemasan ti udah disediaka ba ditu. Tu iya nya pintu kecemasan. Kitai deka meri pemeri maya pengujung servis. Tabung dua tauka tempat dua kitai meri pemeri iya nya disedia ba belakang ba pintu pansut di belakang din. Bala ti duduk di belakang mua ari kanan besendi enggau tempat meri pemeri sida deka meri pemeri dulu. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Udah meri pemeri lalu pulai. Terima kasih ngagai kitai ti udah begumpuru baka ke pagi tu tang kena ngujung ke ketu kena ngingat ke bala kitai okay tiap-tiap kali kitai ke besembiang kitu anang enda ingat ngena mask tu okay ngena penudung mulut kitai idung kitai tu so beguna amat laban nadai tu kitai enda ulih masuk ngagai gereja. Okey, nombor dua lalu ngagai bala ti uh, bedau ulih datai ngagai gereja atau ke uh, ketegal nak cukup endur. Okey, kita mega ulih ngagai uh, uh, live Facebook kita rumah-rumah siti-siti lalu awak ke uh, ingat ngagai semua bala kita ti datai ngagai gereja perati kenal-kenal SOP kita. Terima kasih ngagai semua. Ah, Tuhan merekat kitai dalam keadaan ti genting ti mun setu beguna amat kitai nitih ka atur SOP kitai tu. So Tuhan merekat kitai semua. Ya, awak ka setiap iku kitai gaga ati bebakti kepada Tuhan baik ba gereja tauka ba rumah kitai tauka dini endur kitai ba live Facebook kitai. Tuhan merekat. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ngagai semua lalu selamat datai ngagai semua bala kitai ti lamai ke jari ngagai semua bala selamat datai amen haleluya oh selamat datai ku ka nanya sapa ke terubah ya pagi tu uh, baru datai amen eh selamat datai ngagai semua lama bisi nge kedua ya dua tahun kan amen dua tahun nak datai okay so asai ke wow asai ke nyamai lantang datai uh, ulih begumpuru uh, ngagai gereja pagi tu lalu kitai mega sekali da madah bepun hari ditu kitai tebuka ngagai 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 semua raban gereja ngelama tu nyangka nengah house group tang kitai dia bepun hari diatu kitai tebuka lalu first come first serve sapa ke kebuah ku nyebut nya iya nya enti hall kitai tu terahat enti ke udah penuh hall kitai tu kitai mega ulih ngagai overflow room kitai ba atas din. Reti nya ba rumah rumah ti tauka bilik ti udah ditagaka bala. Sekali da ngelaluka penatai semua bala kitai. Amen. Aram kitai bediri lalu lebih agi kitai deka ngelaluka Roh Kudus Tuhan datai pagi tu lalu awakka Tuhan terus bekereja dalam pengidup kitai. Amen. Lalu awakka ati kitai terus ami ati ti ami ati ti ami awakka leka jaku Tuhan nya baka benih ti chukup badas. Datai ngagai ati kitai, datai ngagai ati kitai pagi tu. Haleluya. Amen, amen. Tuhan Jesus, kami ngelalu ke Nuan pagi tu. Oh, kami ngeninggi ngemesai ke nama Nuan, Tuhan. Roh Kudus, awak ke Nuan bekerja ngeluar biasa pagi tu. Ba ati, ba pengidup, ba ruang bilik, ba ruang bilik ti besai ba CBC tu, Tuhan. Lalu awak ke utai ti manah nyata nyadi. Oh, baik iya ba hall tu atau enggau bala ti ba uh, uh, ba rumah dedin ti enggau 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 begempuru pagi tu. Tuhan Jesus terima kasih kami nyerahka gempuru kami gempuru ari minggu tu ngagai jari nuan ngagai iring nuan ngagai urapan nuan siku aja Tuhan oh indah lebuh uh, uh, kami muji nyembah nuan awak ke awak ke hadirat nuan datai ke luar biasa pagi tu Tuhan ngemenuhka ngemenuhka ruang ati kami ngemenuhka ruang bilik kami tu Tuhan oh ngemenuhka tiap iku tiap iku pengidup Jesus terima kasih Terima kasih Tuhan. Kami muji ngemesai ngeninggi ke nama Nuan siko aja. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami ke mengidap sampai semua nyebut. Amen. Lebih ngari ngagai Tuhan. Amen. Amin semua. Shalom, selamat pagi semua. Ya, ketemu baru kita uh, minggu tu asai ku nadai terlewat madah ngagai sepiak ngagai orang. Selamat tahun baru. Baru dua minggu kita melalui tahun 2020. Amin. Haleluya. Kita muji Tuhan. Amin. Harap kita semua. Harap kita semua bangsa dipilih Tuhan dengan kemekan kau ya awak kegenap jakunya dia tu memaya ya kita ngadiri ke bangsa kita haram bangsa bangsa pemenang harap kita semua harap kita semua bangsa bangsa dipilih Tuhan dengan kemekan kau ya harap kegenap jagoya dia tu maya ya kita ngediri ke bangsa kita haram masa bangsa pemenang bukan akan bukan akan mana mana kemuliaan ia bukan akan mana kepemenang ia awak semua orang kesukaan semua mulut aku Jesus Jesus Kristus dia Tuhan Raja semua raja Ya Amin Raja Haleluya Amin Harap kita semua Bangsa dipilih Tuhan Dengan kemekan kau ya Awak kegenap jagunya Dia tu remaya ya kita Kita ngadiri ke bangsa kita Haram bangsa Bangsa pemenang. Buka angkat Mana kemulia ia Buka angkat Mana ke pemendar ia Awas semua orang bersuka Semua mulut kan aku Yesus Kristus dia meh Tuhan Bahkan semua raja bukan akan Bukan akan Mandang kemulia ia Bukan akan Mandang ke pemandang ia Awas semua orang bersuka Semua mulut kan aku Yesus Kristus dia meh Tuhan Raja semua raja Bukan akan Bukan akan Mandang ke Mandang kemulia ia Bukan akan Oh mandang ke pemandang ia Awas semua orang bersuka Semua mulut kan aku Yesus Kristus dia meh Tuhan Raja semua raja Dia meh Raja Dia meh Tuhan Dia meh Tuhan Dia meh Jesus Dia meh Jesus Haleluya Berkuasa Amin Berkuasa di dunia di surga yang merintah yang merintah penuh mulia ya oh ya Tuhan ya Tuhan Allah Ta'ala kita nama ya nama yang berkuasa yang melepas kita pemadu kering nadai manis ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang atas semua pengawaian Pemadu kering nadai manis Ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Yesus Raja semua raja Allah Ta'ala kita Amin Haleluya Berkuasa di dunia di surga yang merintah yang merintah kepada mulia ya oh, ya Tuhan Allah Ta'ala kita nama ya nama yang berkuasa Melepas kita pemadu kering nadai manis ya Allah Ta'ala kita Dia udah menang atas semua pengawaian Oh pemadu kering nadanya manis ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Yesus Raja semua raja Pemadu kering nadanya manis ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Yesus Raja semua raja Ya pemadu kering nadanya manis ya Allah Ta'ala kita Nama terbilang Yesus Raja semua raja Allah Ta'ala kita Oh, Allah Ta'ala kita Oh, Allah Ta'ala kita Jesus terima kasih Tuhan. Enda lebu kami nyembah Nuan. Enda lebu kami muji ngemesai ke nama Nuan Tuhan. Nuan Tuhan tidak kalak berubah. Nuan Tuhan tidak kalak lengkap kami dalam nama pun situasi kehidupan kami. Nama pun keadaan dalam kehidupan kami Tuhan. Kami nemu Tuhan. Nuan kau kami. Nuan beserta kami. Haleluya Tuhan. Amin. Nuan pengering kami Tuhan. Nuan menjadi kekuatan kami. Dalam kami nempuh badai dalam kehidupan kami Tuhan. Kami nemu utai ke ditempuh kami taun tu Tuhan. Taja pun kami bedau, tang kami pechaya Nuan enggau kami. Nuan besereta kami. Nuan bagai jari kami Tuhan. Nuan bagai jari kami. Haleluya. Semua kita madah ngagai Tuhan, Engkaulah kekuatan kami. Amen. Haleluya. Engkaulah kekuatanku. Tempat perlindunganku walau Walau badai menerpa Aku tak akan goyah Aku tak akan goyah Tuhan Aku tak akan goyah Sebab kau sertaku Engkaulah kekuatan kami Engkaulah kekuatanku Tempat perlindungan kami Tuhan Tempat perlindunganku Walau badai Walau badai menerpa Kami tak akan goyah sebab kau Tuhan Aku tak akan goyah Aku tak akan goyah Aku tak akan goyah Sebab kau sertaku sejauh Sejauh langit dari bumi Begitu besarnya kasihmu Penuhilah, penuhi hati kami yang rindu menyembahmu Yesus sejauh langit dari bumi Begitu besarnya kasihmu Kaulah Tuhan, Kaulah Tuhan Kekuatanku, sukacitaku Terima kasih Tuhan Terima kasih Yesus Terima kasih Engkaulah kekuatanku Tempat perlindunganku Walau badai Walau badai menerpa Itu janji kami Tuhan kami tak akan goyah Aku tak akan goyah Ini janji iman kami Tuhan kami tak akan goyah Aku tak akan goyah Sebab kau sertaku Oh sejauh Haleluya Sejauh langit dari bumi Begitu besarnya kasihmu penuhilah Penuhi hati kami yang rindu menyembahmu Yesus sejauh langit dari bumi Begitu besarnya kasihmu Engkaulah Tuhan kekuatanku sukacitaku Haleluya sejauh Tuhan Oh sejauh langit dari bumi Begitu besarnya kasihmu Penuhilah, penuhi hati kami yang rindu menyembahmu Oh Yesus sejauh langit dari bumi. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasihmu. Penuhilah, penuhi hati kami yang rindu menyembahmu, Yesus. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasihmu. Engkaulah, Engkaulah Tuhan kekuatanku, sukacitaku. Engkaulah Tuhan, Engkaulah Tuhan kekuatanku, sukacitaku. Engkaulah Tuhan, Engkaulah Tuhan, Engkaulah Tuhan kekuatanku, sukacitaku. Amin, Lord. Haleluya. Terima kasih. Tuhan, ku rindu. Kami madah ke nuan, Tuhan. Madah ke nuan. Nuan meh semua ya dalam kami. Nuan meh semua ya dalam hidupku. Ku beri terima kasih. Aku meh anak nuan. Aku meh anak nuan, anak raja. Haleluya. Ku puji nama nuan. Ku puji nama nuan. Kami tinggikan, ku tinggikan nuan. Oh, oh Tuhan. Sembah nama nuan. Ku sembah nama nuan. Ku tinggikan nuan. Tuhan, Tuhan, ku rindu Madah ke nuan. Nuan meh semua ya. Nuan meh semua ya dalam hidupku. Itu yang nuan. Ku beri terima kasih. Aku meh anak Tuhan. Aku meh anak Tuhan, anak raja. Kami muji, puji nama nuan. Ku puji nama nuan. Kami sembah. Ku tinggikan nuan. Oh, oh Tuhan. Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus yang selalu membuatku terpesona. Segala pujian bagimu ya Tuhan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Kau Allah yang, kau Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus, kau Yesus yang selalu membuatku terpesona. Segala pujian bagimu ya Tuhan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Kau Allah yang besar, kau Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus, kau Yesus yang selalu membuatku terpesona. Segala pujian bagimu ya Tuhan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Kau Allah yang besar, seperti kau Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus, kau Yesus yang selalu membuatku terpesona. Segala pujian bagimu ya Tuhan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Kau Allah yang besar, kau Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus yang selalu membuatku terpesona. Segala pujian bagimu ya Tuhan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Kau Allah besar, kau Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus yang selalu membuatku terpesona. Segala pujian bagimu ya Tuhan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Kau Allah besar, kau Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus yang selalu membuatku terpesona. Segala pujian bagimu ya Tuhan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus yang selalu membuatku terpesona. Segala pujian bagimu ya Tuhan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Amen. Amen. Hanya Engkau saja Tuhan yang layak yang layak diagungkan. Semina nuan siku aja Tuhan Jesus. Ti layak ditinggika, ti layak dikemesaika. Oh nuan mah raja kami. Nuan mah Tuhan kami. Oh nuan mah pun penghidup kami. Jesus, Jesus, haleluya. Tempat jari ngagai Tuhan. Haleluya. Amen, amen, amen. Haleluya. Tuhan kita badas. Padang orang sepiak. Tuhan kita badas. Amen. Padang padang orang belakang. Tuhan kita badas. Haleluya. Ram kita duduk. Lalu awak ke Awak ke kitai tiap iku kitai ngasai ke pemanah Tuhan terus enggau kitai pagi tu. Amen. Haleluya. Sekali da sapa ke terubah iya datai ngagai ngagai gereja pagi tu, ji lambai ke jari ngelalu ke bala. Amen. Amen. Ngelalu ke semua bala kitai. Amen. Haleluya. Amen. Lalu awak ke pemanah Tuhan terus enggau tiap iku kitai. Ya bepun ari diatu kitai ngasai ke utai ti badas. Amen. Sehari nya lebuh maya kami bisi begumpuru enggau bala pastor-pastor utai ke diayanka ulih Tuhan iya nya taun tu ukai semina taun mayuh orang mina nyebut penerobosan tauka breakthrough. Ya, tang asai iya nama utai ke diayanka Tuhan taun tu baka ke baka nama nya dam atau ke tembok ya, dam Empangan baka empangan ti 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 uh, pecah ya burst okey baka empangan ti pecah lalu uh, lalu uh, pengawa Tuhan pengawa Tuhan deka nyadi enggau luar biasa amen enggau tu uh, pagi tu tadi lebuh maya kitai muji nyembah Tuhan leka jaku Tuhan datai buka kitai ngagai bup Mazmur ya buka kitai ngagai bup Mazmur uh, bab ti ke 85. Okey, bab ti ke-85. Mazmur bab ti ke-85. Amen. Tang pagi tu kitai deka bejaku ke pasal uh, urapan uh, Cyrus lagi. Tang uh, jaku Tuhan madah ngagai kitai ba Mazmur 85. Wow, lebuh uh, uh, Brother Daniel uh, ngiring lagu tadi leka jaku tu datai. Amen. 85 nyebut munyi tu. Ayat ke 10. Okey, semua udah temu magang? Bedau, okey, buka, buka. Amen. Haleluya. Okey, ba 85 bepun ari baris ke berapa? Baris ke 10. Amen. Aram kitai macha nama leka jaku dia madah. Satu, dua, tiga. Pengerindu enggau penetap ati deka betemu. Pengelurus enggau pemaik deka beberap. Penaluk mensia deka niki ari dunya, lalu pengelurus Allah Taala deka nilik ke baruh ari serega. Wow, perati peratika leka jaku ayat ke 11 nya ya. Tu leka jaku tu te asai amat datai Tadi iya nya kitai belematika ayat kesebelas. Satu, dua, tiga. Penaluk mensia deka niki ari dunya, lalu pengelurus Allah Taala deka nilik ke baruh ari serega. So nama utai dipeda kitai dia? Penaluk kitai, penaluk kitai ke Tuhan, pengeran ati kitai ke Tuhan, pengerindu kitai keterubah ti di ti di nyuakka kitai ngagai Tuhan, pengerindu ti keterubah the first love ya uh, uh, ya ngagai Tuhan nya utai ti datai ari ati kitai. Nya utai ti datai tu terkumai aku nak nyalah-nyalah baka the true worshipper iya nya iya ti nyembah Tuhan ti amat-amat ya nya terkumai the true truth utai ti amat utai ti tulin, utai ti nadai chemal, ya, iya nya ati ti tulus. Indah lebuh kitai datai ngagai gereja, kitai datai ngagai gereja laban ukai kitai deka meda pangan diri, ukai ketegal nya, oh nya adat kami nang orang Kristian deka datai ngagai gereja. No, laban kitai aus, laban kitai enggau pengabis iya rindu ke Tuhan. Amen. So nya reti leka jaku tu. Iya nya reti leka jaku nya penaluk mensia. Penaluk mensia ngagai Allah Taala ya niki ari dunya, niki ari pengidup kitai dipadah, diayan, dinyataka ya ulih ulih pengidup kitai tu. Tu terkumbai aku nyadika piring ti bebau rengut. Sebut leka jaku piring ti bebau rengut. Ya, a sweet aroma. So pengawa ti dikereja kitai, tiap-tiap pengawa ti dikereja kitai Ya, lebuh kitai bepun ba penaluk tu, ba pengamat tu, nya ti nyadika sweet aroma. Uh, iya ti bau rengut, bau harum. Piring ti dinyuak kitai ngagai Allah Taala. Nama-nama pengawa kitai dinga tu, nama-nama pengawa kitai lebuh kitai ngembuan ati ti bansa nya, nya nyadi piring ti bebau rengut. Whatever you do, ya. dalam Tuhan. Bayak nya nuan nyembah Tuhan. Bayak nuan bekereja ba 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 gerija tauka ba uh, tanah tauka ba rumah tauka dini alai. Okay, nama kebuah? Laban setiap pengawa nuan lebuh nuan bisi pemendal ti bansa nya, setiap pengawa nuan pengawa ti genuine. Pengawa ti amat-amat, pengawa ti tulus iya ti datai ari ati nuan, ukai datai ari iya ti ngaga diri. Nemu jaku ngaga diri? Ya, bisi mega piring dinyuk laban ketegal deka ngaga diri kini aku enda nemu. Ya. Ya. Tang piring ti bansa tu, tu terkumbai aku genuine. Iya ti amat. Iya ti tulus. Ya, iya ti nadai nadai cemal, nadai uh, nadai nadai keruh, nadai utai ti keruh dia. Ya, reti nya ti genuine. Nah, lebuh kitai ngereja nya, nama utai diayan ke Tuhan ba leka jaku tu, enda nyalah-nyalah baka serega ngagai dunya, uh, baka baka dunya ngagai serega, serega ngagai dunya. Leka jaku English, they kiss one another. So nama reti jako nya dah? Bejako ke pasal pengerapat. Nemu jako rapat? Ya. Pengerapat Allah Taala enggau kitai. Keintiman Tuhan enggau kitai. Kitai enggau Tuhan. That is the that true meaning of that word. Nya mah leka jako nya, reti leka jako nya. Ya, you see, Tuhan enggau kitai, kitai enggau Tuhan. Enda nyalah-nyalah, no. Cara aku explain tu, kaul ti paling rapat enda nyalah-nyalah baka kaul bini enggau laki. That's what that mean. The intimate relationship kitai enggau Allah Taala. You see, lebuh kitai rapat enggau Allah Taala, Nama gambaran ti datai dipeda ba kitai? Kitai rapat enggau Allah Taala, Taala Allah Taala rapat enggau kitai. Nama asil iya? Buah. Fruit. Faham tu ka aku ditu? Amen. Nya asil iya. Asil bini enggau laki intimate enggau pangan diri. Nama asil iya? Anak. So tu gambaran kitai lebuh kitai datai semak ngagai Tuhan, Tuhan datai semak ngagai kitai, serega datai ngagai kitai, kitai ba dunya tu datai ngagai Tuhan. Asil iya nama? Buah. Utai ti badas. Nengah pengidup nuan ba taun 2022 tu, utai ti badas deka datai ngagai pengidup nuan. Amen. Nya alai leka jaku Tuhan ba minggu siti nya kemari, indah ba dulu mega, leka jaku sema ti bansa tu, iya ba menua puang Tuhan ngaga jalai ti besai. Ba menua puang sungai pengidup, sungai pengidup deka mengalir. Amen. So leka jaku ba taun 2022 tu nadai leka jaku barren. Reti barren nya reti nya punas. Leka jaku kusi dia nadai leka jaku nya ba Tuhan. Ba Tuhan leka jaku dipegai kitai ba 2022 tu iya nya pengidup ti belipat ganda. Bisi orang ninga? Amen. Pengidup ti nama tadi? Pengidup ti belipat ganda, buah ti besai, buah ti mayuh, buah ti belipat ganda. Wow. Tang dalam semua utai, now leka jaku pasal palan minggu siti uh, uh, Ba ba hari Minggu tauka hari Satu ku enda ingat okay. Ya check me. Okay. Dalam semua utai ku iya madah, Tuhan bejaku enggau iya lebuh iya enggau kitai ba CBC dua taun ti dulu. Betul? Okay. Tang iya enda ulih bejalai kandang dua taun tu. Nama kebuah? Ha ha. Iya madah baka tu. Okay, tu iya nya kesaksian iya. Aku ngambi kesaksian iya nya. Ba dalam taun dua, ya, dua taun tu, enda lah nyalah-nyalah baka Tuhan nya ti overhaul pengidup iya. Nama utai ti nyadi ngi iya tu iya nya physical. Erti physical aku nya secara tu, tubuh peribadi. Ya, iya orang lelaki ti ngintu pengerai tubuh. Pagi iya belanda exercise, lemai iya belanda. Kitai meda muscle iya. Amat enda? Amat enda? Diayanka ulih utai ke dipeda kitai ba mua iya. Tang nama utai ti nyadi ku iya madah, tang dalam ba jantung iya. Okey. Jantung iya umur iya 52 taun. 52 taun. Umur saluran jantung iya din iya nya 82 taun. Ti ngasuh sumbat sumbat ya lalu iya ngagai dutor jantung tu amat kisah amat lalu iya nama utai nya nyadi diberi orang tiga stand tiga iti uhh nama nama jaku misi inu misi injap ok diubah orang injap jantung nya ok ok enti iya orang ngena orang putih ngena leka jaku balloon orang reti bisi mega di laban nya sumbat lalu di balloon iya nya balloon kita nya ngasuh iya nya lantang agi no seput nya keluar masuk. Ok so nama utai ti ayan ke Tuhan ngagai iya dia madah preparation preparation besedia Tuhan ubaho kitai nah madik dalam Tuhan covid 19 tu nama balat ngisa pengidup kitai amat enda. Balat ngisa pengidup ruang bilik, balat ngisa pengidup peribadi, balat ngisa pengidup dunya kitai. Kubit tu ulih ngasuh kitai semak agi datai ngagai Tuhan, pia mega ulih ngenyauhka diri empu ari Tuhan. Iya ti aus agi, semak agi iya. Semak agi. Iya ti enda entu aus ke bisi ulih ku ngena leka jaku iya ti Kulap. Kulap. Ya. Kaul iya ti renggang. Nyu renggang agi iya nama kebuah dah. Ha ha. Kebuah iya siti leka jaku ti dikena pasal palan rindu enda aku ngena meda dia. Kadang-kadang kitai ngena tanya kitai empu ngaga um ngaga nama ngaga atul diri empu. Ya. Ngaga atur, atur kitai iya nya eh nadai ngawa ba aku ba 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 rumah aja bah. Tang ba rumah kadang-kadang disiplin aku tu nadai ku iya. Iya ngena chunto diri empu. Haleluya. Ya. Di baka ni ke disiplin tu? Ya, kadang-kadang ya meda meda live telecast nengah nama tu. Ya, nengah online. Tang Tang lebuh meda nya, kadang-kadang mata meda nya tang basa nadai da dia ngagai Allah Taala. Kadang-kadang iya ngena leka jaku ngasuh aku ketawa, open to all. Nemu tai kuya dia kitai. Ya. Mata meda nya tang kadang nya bebaju dah. Halo. Ya. Mata enggau orang besemayang dia kada enda mengkang kunyap-kunyap nya dia dah. Nemu jaku kunyap-kunyap? Ha? Hei. Ni ke leka jaku ti nyebut serega datai ngagai dunya, dunya datai ngagai iya. Ni leka jaku Tuhan datai ngagai kitai, kitai datai ngagai Tuhan. Ni leka jaku you kiss one another, you intimate with one another. Kitai ti datai semak enggau pangan diri. Asai ke baka bepeluk enggau Allah Taala. Ulih kitai meri analisa ke diri empu dia, mansik nya. Kati bisi Penyemak utai ke dipeda kitai dia. Enti kitai nyu ngaga tanya ke diri empu, ya atur ke diri empu, tang juluk Allah Taala ngagai kitai ti aus ka iya dini-dini bayak ba gerija tauka ba rumah, kitai ngaga intimate relationship nya, kaul ti semak, kaul ti rapat enggau Tuhan. Nya gambaran ke diberi Allah Taala ngagai kitai. Berapa tadi? Mazmur 80. Lima, penaluk mensia deka niki ari dunya, lalu pengelurus Allah Taala deka nilik ke baruh ari serega. But I love English translation. Ya, heaven and earth kiss one another. Wow. Ulih kita bejaku belajar English pagi tu? Tau kah? Ulih kah? Ah, gau ingal au. Okay, heaven. And earth kiss one another. Amen. Dunya enggau serega nyium pangan diri, bepeluk semak enggau pangan diri. So sampi kitai. So tu utai kena nyuh, okay. Now lagi ulih praise and worship team udah kitai abis sembiang betemu enggau aku ditu. Okay, siti utai ka dikereja just praise and worship team enti bala bukai ka enggau ulih mega datai. Proposal ka tenya iya nya taun baru Cina tu kitai datai just to spend worship only. Ya, spend worship aja. Nadai ngereja utai bukai, you know. Learn belajar belajar nyembah Tuhan, belajar ninga nama utai ari Tuhan, nama padah iya. Wow. Serega ngagai dunya, dunya ngagai serega. Amen. Wow. So utai ke dipeda aku dia tu datai ngagai belatang pelajar pagi tu iya nya urapan Cyrus. Urapan Cyrus ti diambi ari bup Isaiah 45. Okey, urapan Cyrus Cyrus orang ti dipilih Allah Taala. Kena nyadika pengelepas, kena nyadika perengka berekat ngagai orang Israel. Okey, ba um, Isaiah 45. So awak ke kitai lebuh kitai nyingkang ngagai taun 20 22 tu. Kitai megai tu. Okey, kitai megai tu. Indah udah tu lagi, okey, uh, ba pengujung ajar aku, okey, nyingkang ke mua kitai ngena leka jaku nyingkang. Nama reti leka jaku nya? Kitai belajar siti-siti. Tang pagi tu kitai kitai uh, uh, ngambi nuntut urapan Cyrus ti nyebut munyi tu. Ayat ke-1, Tuhan udah milih Cyrus nyadi raja. Iya udah ngasuh Cyrus ngalahka mayuh bekah bansa. Iya ngasuh Sairus muai kuasa ari bala raja. Tuhan deka muka pintu mayuh bengkah negeri ke iya. Ku Tuhan bejaku ngagai Sairus. Okey, kita ulih macha ke baruh. Okey. Nombor satu, nama utai ka dituntut kita dia? Ya, nang amat poin nombor satu, Tuhan udah milih Sairus. Padah jaku tu ngagai diri empu. Tuhan udah milih aku. Ingal agi, Tuhan udah milih aku. Reti jaku nya, lebuh kitai nemu Tuhan udah milih kitai, kitai enda ngayahka pengidup diri. Kitai enda masauka pengidup diri. Kitai mengkang deka semak ngagai Tuhan. Kitai mengkang deka ngena pengidup kitai tu deka ngemuliaka nama Tuhan. Amin. Nama kebuah laban nuan orang ti dipilih Iya, bansa ti dipilih. Enda kebetulan kitai datai ngagai Iya. Indah pagi tu, isi lebuh kitai nemu rencana Tuhan, nadai kebetulan dalam timetable Tuhan, dalam plan Tuhan, dalam perambu Tuhan. Pengidup kitai nadai kebetulan. Pengidup kitai udah ditemu Iya indah sebeduh sebedau kitai tu sebedau kitai tu diadaka ulih indai kitai. Lebuh kitai dalam kandung indai kitai, Tuhan udah nemu sapa kitai. Amin. So, puit nombor satu, kelala mah nuan orang ti dipilih Tuhan. Sebut ke jaku, nuan orang ti dipilih Tuhan. Lalu lebuh Tuhan milih nuan, ya mega nyikap nuan. Ya, ya mega nyikap nuan. Ya mega meri nuan kuasa. Peratika leka jaku nya. Nuan deka ngalahka bengkah bansa. Bansa bejaku ditu bejaku ke pasal kuasa pemetang. Ya, iya ti kita ulih macha nya ke baruh, iya ti ngikat, iya ti ngemuta, iya ti uh, ngejil pengidup mensia. Amin. So nuan diberi kuasa ngalahka semua munsuh nya. Sebut, aku udah diberi kuasa ngalahka semua kuasa munsuh. Kuasa nama ti diberi Allah Taala ngagai kitai, kuasa ngena nama iya. Ngena nama sapa? Ngena nama Jesus. Lebuh nama Jesus disebut ba bup James madah, sitan begetar. Amin. Ngena nama Tuhan Jesus, semua mulut deka ngaku, semua besuga, semua uh, patung deka besugang. Nama kebuah? Laban Jesus Raja ari atas segala raja. Nama kebuah? Laban Jesus ba kayu regang udah ngalahka semua kuasa pemetang. Amin. Sampi aku, awakka kitai ukai semina bisi knowledge pasal nya aja, bisi penemu, tang kitai ngasaika iya. Laban nama kebuah? Laban leka jaku Tuhan madah, setiap leka jaku ti disebut ari mulut kitai deka disempulangka enggau kuasa Iya. Deka nama tadi? Deka disempulang, deka dientudika. Reti nya kuasa Iya deka ngamatka nama utai ke disebut kitai. So awakka taun 2022 tu kitai ngasaika kuasa Kuasa nama Jesus. Kedua, kuasa leka jaku iya. Sebutka jaku, kuasa jaku Tuhan. Jaku Tuhan tu nyadika kunchi ti dipegai nuan. Kitai tiap iku kitai bisi megai kunchi leka jaku Tuhan. Lebuh leka jaku nya dinga tu, ari pun, ari pun Tuhan madah ngagai kitai ulih kuasa jaku iya pengidup datai. Amin. Kuasa leka jaku iya. Nya kebuah ba bup Masmur madah, kuasa jaku pengidup kitai datai ari nama utai ke disebut kitai. Ya, nya kebuah leka jaku dia madah anang ngena leka jaku kitai tu sebarang. Jaku sema ngi ba bup bup jaku dalam tibal jala enda betating. Nama reti jaku sempama kitai Iban tibal jala enda betating? Bisi orang ketuai agi ditu? Nama reti leka jaku tibal jala enda betating? Sapa kala nibal ke jala lamai ke jari? Apai Adul, okay. Ke empat iko aja nemu nibal ke jala. Okay. Kala orang nibal ke jala nya enda betating, ngerembai tu kena, bulih ikan tau kena. Uji meh ngena nibal jala ba Sungai Aging dia. Ya, reti leka jaku nya enti kitai semina leka jaku sengapa. Ya, sengapa. Nadai bebatang, nadai bebuah, nadai substan. Nadai isi. Jaku baru diatu baka jaku cap kopi, eh, cap kopi. Pasal ba uh, ngirup kopi. Okay. Coffee talk. Okay. Erti nya nama-nama utai datai ya, berichah deh. Tang sampi aku. Okay, au. Diatu ba moden maya hari moden diatu sapa ti bisi geng kadang-kadang kita engkah WhatsApp ba school classmate kita ti 80-an, 70-an, 90-an, ngi kami nya 70-an lah. Okey, ke 90-an bisi rambai uji rambai ke jari ti bisi. Okey, satu ke siku aja ne. Eh, eh connect lah enggau classmate suba. Kan? Amen. Okey, aku connect enggau classmate kami ba uh, okey 80 gas sida ya 78, 79, okey, 80. Aku meda buah leka jaku bala ti bedau nemu Tuhan balat bala tu ku aku. Amai enda? Kala kita macha utai bansa bansa nya? Adeh. Ina tang kitai ti ngelala Allah Taala enda ulih di bai-bai utai ti bansa nya. Amat enda? Kitai ti nyadika pengubah ba endur nya. Bisi orang ninga aku? Bisi orang ninga, kitai ti mesti nyadika pengubah ba endur nya. Amen. Amen. Nama kebuah tiap iku kitai bisi kunchi tadi ndai? Kunchi nama nombor dua tadi? Jaku Tuhan. Amen. So nuan udah diberi kuasa jaku Tuhan, kena lah lakai jaku Tuhan nya. Ni nemu Tuhan ngena pengidup nuan nanam benih ba grup nuan nya. So mayuh mega ati dedia begiga ke utai ti nyata ti amat ti betul. Amat enda? Haha. You see, nuan pemegai kunchi serega. Nama utai ke dibuka nuan ngena leka jaku nya. Enda ga leka jaku Tuhan munyi tu? Enti nuan nemu pengamat, pengamat ngelepaska nuan. Amat enda? Ha? Enti kitai nemu pengamat, Pengamat ngelepaska kitai. Lalu lebuh kitai nanam pengamat leka jaku Tuhan, dinga tu, dinga tu, nuan enda ulih ngubah ati bakih nuan nya, Allah Taala ulih ngubah iya. Amin. Pengawa nuan N G A S I. Ngasi. Ya. So Tuhan ngena eh, nuan ngena leka jaku nama Tuhan. Nuan ngena leka jaku kuasa jaku iya. Nombor tiga nama kuasa ti diberi Tuhan ngagai nuan. Darah iya. Amin. Darah iya ti udah nguduska nuan. Darah iya ti udah nuchi nuan. Ulih kuasa darah iya ti nuchi nuan ari punya pala datai ngagai ujung kaki. Nama ti nyadi? Nuan kudus. Nuan dikudus. Haleluya. Lebuh nuan dikudus, nya kebuah leka jaku nuan madah, nuan nyadi Saint Brown. Saint Grahman. Amat enda? Saint Glenn. Ya. Saint Kevin. Saint kudus. Amat enda? Ha? Anang school aja da beri Saint Thomas, Saint Joseph. Kita itu Saint mega naya, amat enda? Saint Mary. Reti nya udah dikudus, orang ti dipilih. Amen. Wow. So taun 2022 awak ke kita ngasai ke kuasa tu. Ya. Amen. Tu ba poin ke satu. Nuan udah diberi diberi kuasa kena ngalah ke semua bansa. Ya ngasuh okay, Cyrus muai semua Muai kuasa ari bala raja. Kuasa kegelapan, kuasa kegelapan udah diluchutkan, kuasa iya udah diluchutkan. Nemu jaku diluchutkan nya kuasa nya jaku bahasa lah. Diluchutkan ari sida iya. Dini kitai meda tu ba ba um, ba Pilipi bab ti kedua. Okey, kuasa kegelapan udah di ambi ari sida iya. Lalu nama ti datai ngagai kitai? Kuasa pemetang nya semina nemu ngemba nuan aja, nemu ngenakut nuan aja. Ya, enti nuan alah emba, alah kenakut ke udah menya dah. Nah ya, lebih agi enti kitai ti nama aja Kristian lagi. Ya, tu derkumai aku Kristian upa kecala. Padah ngurus pia aku ukai Kristian upa kecala padah. Ingal agi. Okey, padah ngagai urus pia aku ukai Kristian upa kecala. Aku nanya kitai nama reti istilah Kristian upa kecala. Berada kaya nama upa kecala? Mudah ditacak amat. Ya. Upa kecala iya nya upa ti ya mudah ditacak, mudah dilemi di di dikelemika, ya mudah dijelepika. Amat enda? Bisi sapa kala nachak ke upa kecala diri diri ke jari. Satu, dua, tiga, empat. Okey. Enggau nama kita ini enggau nama di nachak ke upa kecala ni? Enggau senduk, okey. Enggau senduk. Upa kecala nya, ah indai aku nemu udah ku iya madah nya. Taja nya nemu iya pama isi ngena istilah rumah panjai, rumah panjai mesti nemu tu. Okey. Taja udah nya ada renyuk. Enggau nama ngerenyuk iya? Nyangka nya enggau ikan tunu kini. Beri garam mimit kini nama udah nya? Dipakai orang meh iya dah. Padah ngurus pia, aku enggai dipakai orang. Ingal agi, aku enggai dipakai orang. So awak ke taun 2022 tu, anang kitai nyadi mangsa tang kitai nyadi pemenang. Sebut leka jaku, aku nyadi pemenang. Aku ukai Kristian upa kecala. Tang kitai Kristian ti kering. Aku rindu istilah ti kena Pastor William, ku iya, Kristian mengeris. Kayu mengeris lah. Okey, renya dalam runding iya kayu ti paling kering deh. Okey. Ulih kitai nyebut Kristian tebelian, tapang, sebut iya ke kering. Ya, gambaran pengidup kitai. Iya ti enda mudah ditachak. Iya ti enda mudah dikelemi. Iya ti enda mudah dijelepika orang. Nya kebuah bup Daniel, sebutka jaku Daniel. Okey, kebetulan pengiring kita tadi Daniel ka. Okey. Daniel 11:32. Leka jaku ba okey, dalam bahasa Malaysia berkata umat yang mengenal Tuhan, umat yang mengenal Yesus akan. akan bertindak. Aku rindu enggau King James Version dia. Those who know their God, they will do great exploit. Reti jaku nya, sida ti ngelala Allah Taala sida iya. Sida ti bisi intim dengan Tuhan sida enggau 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 Allah Taala sida iya. Mempunyai pergaulan yang akrab dengan Tuhan enggau Tuhan sida iya. Nya ti ngereja pengawa ti besai. Nama kebuah? Nama kebuah iya ngereja pengawa ti besai? Lebuh iya bisi pergaulan ti ti akrab, ti intim, ti semak, ti rapat enggau Tuhan. Ninga tu, iya benci nama ti kena benci tu ulih Tuhan. Iya rindu nama ti kena kerindu ulih Tuhan. Iya ngereja nama ti dikereja Tuhan. Iya enda ngereja nama ti kena dikereja ulih Tuhan. Nama kebuah? Laban iya bisi pergaulan, iya nemu isi ati Tuhan laban iya semak enggau Tuhan. Amen. Enti kitai jauh, kitai jauh ari Tuhan, bekeni ke kitai nemu isi ati Tuhan dah. Ya, indah lebuh maya kita maya kitai macha leka jaku Tuhan, leka jaku Tuhan nyadi kepil tinduk kitai macam mana pak? Enti leka jaku Tuhan nya nyadi pil tinduk kitai, Nadai penyadi meh kitai. Kitai nya ti dikesemak ka aku ngena leka jaku lawak kitai Iban. Nyau siu siu gamal kitai lebuh nempuh utai. Nyau sinat sinat meh gamal kitai da. Amat enda? Ya. Nyau lese lese meh kitai ngereja nya da. Hai hai. Ka agi ngena leka jaku tundi kitai? Nama agi jaku tundi kitai dia? Tu rumah panjai nengeri aku enda nemu nemu ga bala anak kitai pelaba aku nanya ari apai meh nama reti nya ari indai kini. Indai nama reti jaku siu siu. Nama reti leka jaku sinat sinat. Ha. Simpul aku dia, simpul ya, simpul ya dia. The spirit of self pity. Roh kasihankan diri. Oh kasihannya aku, nama penyadi aku. Lalu ngagai sudut, ngagai sudut, sudut nama tu? Segai sudut dinding siti. Siapakah aku ini? Ha, ya, ha. Hei, nya roh Allah. Taun 20 22 kitai bisi pemenang. Amin. Haleluya. Nitih kaging kitai. Okey, satu, dua, tiga. Kitai bisi pemenang. Wah, suara agi yang dinga aku diinggal nah. Okey. Sekali dak kitai bisi pemenang. Haleluya. Awak ke taun 20 22 tu kitai ngasai ke pemenang ya arap dalam Tuhan. Sapa bisi ninga tungkat semengat pagi tu? Ah bisi okey mayuh ga bala. Siti ari utai ke disebut aku ba tungkat semengat pagi tu. Bejaku pasal anang malik ke belakang. Anang malik ke belakang tang singkang kitai ke mua. Amin. Aram kitai nyingkang ke mua, nyingkang ngagai semaya Allah Taala, nyingkang ngagai berkat Allah Taala, nyingkang ngagai pemenang ti diberi Allah Taala ngagai kitai. Amin. Enda meh kitai nya siu-siu. Ya, tang kitai munyi ku leka jaku Joshua bab ti kesatu, kitai kering sereta berani. Nama kebuah? Laban semua peperangan kitai nya ukai ngi kitai, iya nya ngi Tuhan. Semua pengering nya ukai pengering kitai, nya ngi Tuhan. Tuhan enggau kitai, kitai lebih ari pemenang. Amen. Kitai nama tadi? Lebih ari pemenang. Haleluya. Ba poin ke nombor dua, okay, ba um, verse 2, okay, baris ke nombor dua, mas, uh, ba Isaiah 45. Nama semaya jaku Tuhan dia madah ngagai kitai. Semaya iya dia madah, baris ke nombor dua, aku empu deka nyedia ke jalai ke nuan, ngerata ke bukit enggau munggu. Aku deka ngeruntuh ke semua pintu temaga, lalu matah ke alang besi sida. Perati leka jaku dia madah. Nombor satu, nama nama dikereja Allah Taala, nitihka leka jaku tu, tuntut tu au. Tuntut, pegai pengamat. Nombor satu, ya, nama utai leka jaku iya madah ba baris ke nombor satu dia madah, Aku empu deka nyediaka jalai ke nuan. Sebut leka jaku, Tuhan nyediaka jalai ke kitai. Enggau inggal agi, Tuhan deka nyediaka jalai. Reti jaku nyedia, reti leka jaku nya nadai road block, nadai jalai penekul, nyadai jalai penanggul. Ya. Amen. Tuhan nyediaka jalai. Enti nadai jalai, Tuhan muka jalai. Amen. Muka jalai ke kitai dinga nadai leka jaku jalan buntu. Nama reti jaku nya jalan buntu, jaku laut? Dead end. Nadai utai kumbai ah nama jaku kitai oh tepantup ba bandil. Nadai leka jaku kitai tepantup ba bandil. Padang urus pia nadai leka jaku tepantup ba bandil. Aku nanya orang ke tuai, nama reti leka jaku tepantup ba bandil? Okey. Okey, er, enti tepantup ba bandil ukai puas ati nya. Au, enti tepantup ba bandil reti nya iya enda ulih nguyang ke pengidup iya. Tak teketu dia. Betul. Okey. Terima kasih madi. Okey. Reti nya iya enda tekuyang ke pengidup diri empu. Iya enda teputal ke pengidup diri empu. Ya, enda tekuyang, enda teputal, enda ulih ngemanah ke pengidup diri empu. Orang ti bansa nya senang sekali dinga tu putus asa. Putus asa. Ada beketu leka jaku iya, Kati ku enggau nya udah nasib aku. Leka jaku nya nyu sinu kitai ninga. Tang jaku nya nya mangkung iya empu. Ya. Kati ku enggau enda ulih diputarka aku. Engkechit mah aku tu dah. Kini ke iya? Entahlah, iya empu nemu dah. Ya. Tang jaku nya iya enda teputarka utai ti nyadi dikumbai orang pandak runding. Pandak jaku. Pandak runding, pandak jaku nyadi pandak pengidup. Halo, bisi orang ninga aku? Tang kitai sebut nadai jaku pandak pia. Nadai jaku tepantup ba bandil. Amen. Nama kebuah? Promise jaku Tuhan bah. Ya muka jalai. Enti nadai jalai, ya muka jalai. So pengawa kitai giga lah jalai nya. Amat enda? So pengawa kitai jalai udah digaga oleh Tuhan, kitai enggai nengah ya. Sapa salah? Kitai empu salah. Amat enda? Jalai udah ditegaka oleh Tuhan, jalai udah di, di, di highway agi dah udah disediaka Tuhan. Kitai enggai nengah nya. Nama kebuah enggai nengah tadi? Ha ha. Penudi enda simpul aku. Ba Hosea bab ti keempat. Nembiak aku deka runtuh, deka rubuh enti sida nadai penemu. Enti orang Kristian nadai penemu, iya runtuh, iya rubuh. Iya senang tumbang, iya senang rebah. Iya senang nyadi Kristian upa kechala. Tang awakka kitai nyadi Kristian pemenang. Amin. Amen. Haleluya. Awakka kitai amat-amat nyadi Kristian pemenang. So nya alai pulai ngagai leka jaku ti diberi Allah Taala ngagai kitai lebuh maya kitai muji nyembah Tuhan tadi. Awakka serega datai semak ngagai dunya, dunya datai semak ngagai serega. Reti jaku nya, awakka kitai datai semak ngagai Tuhan, Tuhan datai semak ngagai kitai. Leka jaku ba English dia they kiss one another. Iya baka ke jaku semak baka ke. Besium enggau pangan diri, reti jaku nya bejaku ke pasal keintiman, penyemak sida iya, kaul sida iya enggau Tuhan. Nya ti ngasuh pengidup iya, iya benci nama utai ke dibenci ulih Tuhan, iya rindu nama utai ke dikerindu ulih Tuhan, iya ngereja nama utai ke dikereja ulih Tuhan, lalu iya enda ngereja nama utai ke enda dikereja ulih Tuhan. Lalu pengidup iya ti nyebut iya, Tu aku Tuhan, kena pengidup aku. Pengidup orang ti bansa tu ngasaika pemenang. Nama-nama pengawa ti dikereja iya, berekat deka enggau iya. Kitai deka ngemanjaika ajar tu ba minggu-minggu ti bukai. Amen. Haleluya. Ya, bala kitai kadang-kadang ba minggu lebuh minggu kitai enda datai, peda peda Facebook. Okay, live nya. Okay, uh, uh, Amen. Ya, Alex ngagai ngagai tasik kan? Okey, lebuh ngagai tasik enda ulih ngagai gereja, peda Facebook. Okey, enggau meda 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 nama nama preaching engka dia. Nephew aku. Okey, lalu utai ti ku aku iya nya tu. Utai ti ku aku iya nya tu. Tuhan udah bisi perambu ti badas ngagai kitai taun 2022 tu. Aram kitai bediri. Tuhan bisi perambu ti badas ngagai pengidup kitai ba taun 22. Anang ngasuh kuasa pemetang ngambi nya ari kitai. Anang ngasuh kuasa pemetang nya Ngena leka jaku tipu iya nipu runding kitai. Tang pegai pengamat jaku Tuhan. Amen. Tuhan udah meri nuan kuasa ngena nama iya. Tuhan udah meri nuan kuasa ngena leka jaku iya. Tuhan udah meri nuan kuasa ngena darah iya. Kena kuasa penuh nya. Kena kuasa penuh nya. Terima kasih Jesus. Haleluya. Tuhan terima kasih ke jaku nuan pagi tu. Nuan nemu isi ati kami. Nuan nemu utai ke ditempuh kami, keadaan pengidup kami. Nuan nemu kami Tuhan. Lalu sampi aku pagi tu Tuhan. Sampi aku awak ke nuan terus ngelawa tiap iku kami. Yes. Urapan baru datai. Urapan baru datai ngagai pengidup kami. Tuhan, terima kasih. Dalam keadaan ti biasa, biasa kitai ngasuh orang datai ke mua. Tang dalam keadaan ti SOP ti baka tu, okay, uh, Kitai enda ulih. Tang ngagai bala ti ka minta sampi uji diri ke jari. Amen satu dua tiga mayuh bala okay. Tuhan Jesus nuan meda ati tiap iku bala nuan meda jari tiap iku bala. Tang lebih agi nuan meda ati sida ya Tuhan Jesus. Pagi tu nuan ngelawa sida ya Tuhan. Nuan ngelawa sida ya. Oh dalam nama Tuhan Jesus leka jaku nuan madah ngagai kami cukup iya jelas tu cukup iya terang iya nya nuan muka jalai ngagai kami taun tu nuan muka jalai ngagai tiap iku bala dalam nama Tuhan Jesus oh haleluya nuan mengurapi tiap-tiap pengidup iya ti sakit digerai ku ulih nuan Tuhan oh iya ti ngema ma ti berat nuan ngambi nya Tuhan Iya ti lembau, iya ti asai ke ngema mak ti ti stress asai iya, nuan ngambi semua utai nya dalam nama Tuhan Jesus. Lalu pagi tu aku nyebut kesegaran datai ngagai pengidup kami, urapan ti baru datai ngagai pengidup kami. Roh Kudus nuan bekereja. Oh nuan baka sungai pengidup datai ngagai pengidup kami. Sungai Roh Kudus datai ngagai pengidup nuan pagi tu. Sungai pengidup ati datai ari Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Come Holy Spirit. Oh datai datai pagi tu. Oh datai Roh Kudus. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan Jesus. Terus ini. Oh haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. yang ku rindu Bersekutu denganmu Bawa ku lebih lagi Tinggal di dalammu Nikmati hadiratmu Jamalah seluruh hidupku Kuasamu mengubah hidupku Satu yang ku rindu Bersekutu denganmu Bawa ku lebih lagi Tinggal di dalammu Nikmati hadiratmu Jamalah seluruh hidupku Kuasamu mengubah hidupku Datanglah Roh Kudus Roh Kudus, aku rindu Pimpinan yang baru urapiku Mengalir penuhiku Mengalir pulihkanku Kuasamu bebaskan hidupku Satu yang ku rindu Bersekutu denganmu Bawa ku lebih lagi Tinggal di dalammu Nikmati hadiratmu Jamalah seluruh hidupku Kuasamu mengubah hidupku Satu hati Yang ku rindu Bersekutu denganmu Bawa ku lebih lagi Tinggal di dalammu Nikmati hadiratmu Jamalah seluruh hidupku Kuasamu mengubah hidupku Yang ku rindu Bersekutu Bawa kami lebih dekat lagi dengan Kau Tuhan Oh. Tinggal di dalammu Nikmati hadiratmu Jamalah seluruh hidupku Kuasamu mengubah hidupku Satu suara kita pada Satu yang ku rindu Bersekutu denganmu Bawa ku lebih lagi Tinggal di dalammu Nikmati hadiratmu Jamalah seluruh hidupku Kuasamu mengubah hidupku Sekali lagi kita menghadap Tuhan Ini di samping kami Tuhan Yang ku rindu Bersekutu denganmu Bawa ku lebih lagi Tinggal di dalammu Nikmati hadiratmu Jamalah seluruh Kuasamu mengubah hidupku Kuasamu mengubah hidupku Kuasamu mengubah hidupku Amen Jesus nyak sampai kami Tuhan Kuasa nuan ngubah penghidup kami Oh ya kan kerindu ke kami Tuhan kami dekat ngagak kawal ti intim ngau nuan ti rapat ti semak ngau nuan Tuhan. Oh nya ti ngasuh penghidup kami amat ngasai ke pemenang. Oh amat ngasai ke berkat, amat ngasai ke pengelantang ti datai rinuan. Jesus tu penghidup kami Tuhan Jesus kami nyerah ngagai nuan. Tahun 2022 tu Tuhan kami ngasai ke pemenang. Oh kami ngasai ke taun belipat ganda. Nama pengawa ti dikereja kami nuan berekat ya Tuhan Jesus. Utai ti badas terus deka nyadi. Oh yes berekat nuan terus nyempulang uh, pengidup kami terus enggau entudi kami Tuhan. Enggau kami belama. Oh haleluya. Terima kasih Tuhan Jesus. Kami deka menikmati deka ngasai ke pemanah nuan sepemanjai pengidup kami ba taun tu Tuhan. Kami deka ngasai kebahagiaan, pengerai ti datai ba pengidup kami semanjai taun tu Tuhan Jesus. Tuhan seliahka kami ari utai ti tau nekul nanggul. Seliahka kami ari utai ti tau nganu tau ngemedis. Seliahka kami ari semua penyakit tang tang pengerai nuan, pemaik nuan ba pengidup rohani ba pengidup fizikal kami datai ngagai pengidup kami pagi tu Tuhan. Jesus terima kasih. Terima kasih Tuhan. Lalu kitai mega deka ngenjukka piring pemeri kitai dalam atur SOP kitai, kitai bepun ari belakang. Lalu belakang dia bisi Pastor Olivia, Sister Sawai, Pastor Andy ba tengah ditu ngatur uh, uh, atur kitai lalu nitihka atur sida ya. Okey, nitihka iring sida ya lalu kitai meri uh, ari belakang yen dulu lalu lalu kitai uh, lalu terus ngagai luar ke. Tuhan Jesus berkat piring pemeri kami tu Tuhan Jesus lebuh kami nginjuk ke piring pemeri nuan berkat ia belipat ganda Tuhan lalu awak ke ngamat ke leka jaku nuan utai ti utai ti badas deka nyadi iya nya berkat ti belimpah dikenatai ke ngagai tiap iku anak nuan Apai terima kasih kami nyerah ke pemulai kami rindu tu rindu tu Tuhan lalu awak ke pemanah nuan terus enggau tiap-tiap iku kami berkat kami enggau berkat ti datai ari syurga dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi semua nyebut amen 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 haleluya amen okay so nitih ke atur bala tuan dekat.